Khulumkha, ang Banu Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk sak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaino tinini koktwma bokhorokrok. Chasalo Secretariat bwskangni 100 feet kuchugo Bharat Hokotoni bana tisaka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Je borokni langma rwmani bisingtwi Bharat Hokotor yokmung mankha, borokno borom khlaiwi tisajakha o bana hwnwi saka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Har Ghar Tiranga samung bwtangno bwskango tonwi chasalo haste rwngbedini luajimung bai Rajakhor Agulini laharo khlaijakha kaisa Prabhat Pheri rally. Manjakha hasteni rwng montri Ratan Lal Nath, rwngbedini dagiphang Chandini Chandrano khobwi rwngbedini kubun ojamarok. Buphang raphaimani jorao buphang phobjagwi thwikha bisi 45 umorni khoroksa chagra, mung Babul Miya. Patimungni yagulo logi logino Boxanagar CHC sakham nogo twlangwi thangkha bono bini logio samung khlainai borokrok. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono sakham nokni sak nainairok. Patimung chasal phungo Boxanagarni Beluachar amchaio. Chasalo phil 76 Bharat Hakotor yokmani salno rwgwi sodor bwkhaksteni saktharmung bai Rajakhor Agulini laharo khlaijakha kaisa Tiranga bike rally. Umakanto Academy bwskango bike rally no chengsawi rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Manjakha salthang hangkoni DM Debapriya Bardhan, sodor SDM Osim Saha akosong. Tipraland statehood demand salno rwgwi phainai 23rd salmario Delhi ni Jantar Mantar o dharna khlainai IPFT. Aboni bagwi phainai 23rd salmarini Delhi Abhijan tei Village Council chongmarino bwskango tonwi chasalo Agartala Press Club o khlaijakha IPFT Central Executive Committee ni philba koksa panda. Bodolni dagimungno kebengwi sak muchungwi samung hamya khlaimani kok silsamungo Tipra Motha Dolai Hangkor Committee ni cashier Nidu Marakno bisi 6 jorani bagwi suspend khlaikha Tipra Motha Dolai Hangkor Committee. Chasalo Bagma Tipra Motha tangnogo kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha Tipra Motha Dolai Hangkor Committee ni achukphang Ratish Tripura. Tabuk koktwma sukrubwi. Chasalo Secretariat bwskangni 100 feet kuchugo Bharat Hakotorni bana tisaka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Je borokni langma rwmani bisingtwi Bharat Hakotor yokmung mankha, borokno borom khlaiwi tisajakha o bana hwnwi sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Bharat hakotor yokmani bisi 75 pungmani salno rwgwi Azadi Ka Amrit Mahotsav salni kaisa beremo naharjakha Har Ghar Tiranga samung bwtang. O naharmungno bwskango tonwino 13, 14 tei 15 August salmario haktor gwnangwi jotoni nogo nogo tisajaknai National Flag. Har Ghar Tiranga samung bwtangni puilani salo Secretariat bwskangni 100 feet kuchugo Bharat haktorni bana tisaka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Bana tisamani jorao hasteni montri okra Doctor Manik Sahani logio tongkha montri NC Debbarma, montri Manoj Kanti Deb tei MC ni Mayor Deepak Majumdar akosong. Je borokni langma rwmani bisingtwi Bharat haktor yokmung mankha, borokno borom khlaiwi tisajakha o bana hwnwi sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয়, button click করে high mast national flag hoisting করছেন। গর্ব হওয়ার বিষয় আজকে যে আমাদের ঝান্ডা উঁচা রহে, আমরা সবসময় বলি। তো সেই সুবাদে আমাদের হর ঘর তিরঙ্গাকে যে প্রোগ্রাম চলছিল, তো আজকে এখানে প্রায় 100 ফুটের উপরে যে হাই মাস্ট যে ফ্ল্যাগ, এখানে ন্যাশনাল ফ্ল্যাগ আমরা উত্তোলন করলাম। এর জন্য সত্যি ত্রিপুরাবাসী আমরা সবাই গর্ববোধ করছি যে এখানে এরকম একটা সুদৃশ্য ন্যাশনাল ফ্ল্যাগকে আমরা ঝান্ডা উঁচা রহে, এই যে আমরা কথাটা সবসময় বলি, তো যাদের বলিদানের কারণে আজকে আমরা স্বাধীনতা লাভ করেছি, তাদের প্রতি আমরা শ্রদ্ধা নিবেদন করে আজকে এত উঁচুয়ে আমরা যে ফ্ল্যাগকে উত্তোলন করলাম, এর জন্য সবাইকে হার্দিক অভিনন্দন জানাচ্ছি ত্রিপুরাবাসীকে। তো আমরা এই হর ঘর তিরঙ্গা আজকে অনেক দিন ধরে আমাদের এই প্রোগ্রাম চলছে, 13, 14, 15 সবাই ঘরে যেন এই পতাকা উত্তোলন হয়। আমাদের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির আহ্বানে আমরা সাড়া দিয়েছি, সারা ভারতবর্ষে আজকের থেকে সাড়া দিয়েছে। তো সব জায়গায় এর প্রতিফলনও আমরা দেখতে পাচ্ছি, গতকালও দেখেছেন, এর আগেও আপনারা দেখেছেন। তো সর্বত্র একটা মহল তৈরি হয়ে গেছে এবং আমাদের এই দেশকে আমরা অখণ্ডতা বজায় রাখব এবং যারা শহীদ হয়েছে তাদেরকে আবার শ্রদ্ধা নিবেদন করে আমার এই কথা এখানে শেষ করছি। Har Ghar Tiranga samung bwtangni puilani salo haste gwnangwi lukurokni nogo nogo Bharat haktorni bana tisajakmani logi logi montri quarter nok tei sak sakni tongthai nogo bana tisaka hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb tei haktorni montri Protima Bhowmikno khobwi kubun montri tei MLA rok. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum chini khorang. Har Ghar Tiranga samung bwtangno bwskango tonwi chasalo haste rwngbedini luajimung bai Rajakhor Agulini laharo khlaijakha kaisa Prabhat Pheri rally. Manjakha hasteni rwng montri Ratan Lal Nath, rwngbedini dagiphang Chandini Chandrano khobwi rwngbedini kubun ojamarok. Bharat hakotor yokmani bisi 75 pungmani salno rwgwi hakotor gwnangwi yaphao naharjakha Har Ghar Tiranga samung bwtang. A samung bwtangno bwskango tonwino 13, 14 tei 15 August salmario hakotor gwnangwi jotoni nogo nogo tisajaknai national flag. Abo haikheno Har Ghar Tiranga samung bwtangno bwskango tonwi chasalo haste rwngbedeni luajimung bai Rajakhor Agulini laharo khlaijakha kaisa Prabhat Pheri rally. Manjakha hasteni rwng montri Ratan Lal Nath, rwngbedeni dagiphang Chandini Chandrano khobwi rwngbedeni kubun ojamarok. A salo Rajakhor Agulini Heritage Park bwskangni simi rally chengjagwi Rajakhor Agulini dalbidal lahar kitingwi khlaijakha Prabhat Pheri. Prabhat Pheri o himnai rwng srwngnairokni yago Bharat haktorni bana tisawi rwkha hasteni rwng montri Ratan Lal Nath. সারা দেশে দেশের প্রধানমন্ত্রী এবং কেন্দ্রীয় সরকারের নির্দেশানুক্রমে আমাদের সারা দেশে আজাদি কা অমৃত মহোৎসব পালন হতে যাচ্ছে। এর পরিপ্রেক্ষিতে আমরা ত্রিপুরায় আমরা 13, 14, 15 আমরা এই আজাদি কা অমৃত মহোৎসব পালন করতে যাচ্ছি। এখানে চারটি বিদ্যালয়ে আমাদের, আমার প্রিয় ছাত্রছাত্রীরা রয়েছেন। আমরা আজকে ক্লাস্টার বেসিস, আজকে আগরতলা শহরে সাতটি স্থানে ক্লাস্টার বেসিস আমরা হর ঘর তেরঙ্গা অনুষ্ঠান পালন করতে যাচ্ছি। আমাদের এখানে চারটি স্কুলের আছে, এরকম শহরের সাতটি জায়গায় আমরা ক্লাস্টার বেসিস এটা উদযাপন করব। আগামীকাল উমাকান্ত একাডেমিতে আমাদের হর ঘর তেরঙ্গার আরেকটা অনুষ্ঠান রয়েছে, সেখানে আটটি স্কুল পার্টিসিপেট করবে। তো আমরা জানি এবারের মেইন উৎসবটা এই কারণে 75 বছর পূর্তি উৎসব উপলক্ষে আমরা এই অনুষ্ঠান রাজ্যে পালন করতে যাচ্ছি। আসল কথা হলো, স্বাধীনতা সংগ্রামে যেসব শহীদ বলিদান হয়েছেন এবং যাদের আত্মত্যাগ ছিল, তাদের প্রতি শ্রদ্ধা জানাতে এবং স্বাধীনতা কি, স্বাধীনতার আসল অর্থ কি, এটা বোঝার জন্য, যাতে আগামী প্রজন্মের যারা ছাত্রছাত্রী রয়েছে তাদেরকে বোঝানো যায়, সেই জন্যই মূলত এই উৎসবের আয়োজন করা হয়েছে। তা আমি এখন অনুরোধ করব, এখানে উপস্থিত আছেন হেনরি ডিরোজিও ছাত্রছাত্রীরা রয়েছেন, রয়েছেন অভয়নগর স্কুলের ছাত্রছাত্রী রয়েছেন এবং শ্রীকৃষ্ণ মিশন স্কুলের ছাত্রছাত্রী রয়েছেন, সাথে শিক্ষক শিক্ষিকা রয়েছেন। মূল আয়োজনটা করছে, অর্গানাইজ করছে আচার্য প্রফুল্লচন্দ্র স্কুল। সুতরাং সবাইকে এই শুভ দিনে আমি সবাইকে অভিনন্দন জানাচ্ছি, শুভেচ্ছা জানাচ্ছি। Koktisalo haino hai Umakanto Rwngnok bwskangni simi khlaijaknai Prabhat Pheri Rally, aro Rajakor Agulini Kaiser Rwngnokni cherairok manjaknai hinwi sakha hasteni Rwngmontri Ratan Lal Nath. Rajakor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Buphang raphaimani jorao buphang phobjagwi thikya bisi 45 umorni khoroksa chagra, mung Babul Miya, patimungni yagulo logi logino Boxanagar CHC sakham nogo twlangwi thangkha bono bini logio samung khlainai borokrok. Phiyaba thikya hwnwi sakha bono sakham nokni sak nainairok. Patimung cha salphungo Boxanagarni Beluachar amchaio. Cha salphungo Boxanagarni Beluachar amchaio buphang raphainani thangwi buphang phobjagwi bisi 45 umorni khoroksa chakra thwimani patimungo uanama tei kwbangma chalaikha nukhungni borokrokno khobwi amchaini joto lukurok. Thwinai chakrani mung Babul Miya. Koktwmao saimankha, cha salphungo Boxanagarni Beluachar amchaini Tahin Miya mungwi khoroksa borokni nogo buphang raphainani thangmani Bishalgarh Gojaria amchaini Babul Miya mungwi khoroksa chakra. Phiyaba buphang raphaimani jorao achomsa bini sakao buphang kuagwi phaimani bai buphang bai phobjak Babul Miya mungwi o chakra. Patimungni yagulo logi logino Boxanagar CHC sakham nogo twlangwi thangkha bono bini logio samung khlainai borokrok. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono sakham nokni sak nainairok. Koktwma mankheno Boxanagar sakham nogo dolai phailaikha bini nukhungni borokrok. কি হয়েছে, খবর পাইছি, কোন গাছের বাড়ি কইছে, গাছ কাটতে গেছিল একজনের লগে, ওইখানে গাছের বাড়ি গেছে নাকি। কোন জায়গায় হয়েছে ঘটনাটা? ঘটনা বেলাসর, বেলাসরে হয়েছে। ওনার নাম কি? ওনার নাম বাবুল মিয়া। এই ঘটনাটা কোন সময় হয়েছে? 10টা 20-30-এ মনে হয় ঘটনাটা হয়েছে মনে হয়। তো আমরার কাছে খবরটা গেছে 11টার দিকে। ওইখানটা আইছি, খবর পাইছি হসপিটাল আনছে, আয়া দেখি এখানে মারা গেছে। গাছ কাটতে গেছিল। কার গাছ কাটতে গেছিল? গাছের মালিকটা না, হ্যাঁ, যার লগে কাজও গেছিল, তাহন মিয়া, তাহের মিয়া আর কি। না, কিসের গাছ এটা? বাড়ির ভিতরে ঘর করতেছে জানি, গাছ কাটতে গেছিল আর কি। এই গাছ কেটে মানে ইয়ে কাপড় করে ইয়ে করতো আর কি। এমনি উনি কি কাজ করতেন? এমনি কাজ টাজ করতে আর কি, খেতে পাত্রে কাজ করতো। লোক নিয়ে আইছে, ওনার আত্মীয় লোক, with history of গাছে থেকে পড়ে পরে ব্যক্তিটা মারা গেছে। তো আমি আমার হসপিটালে যে সময় আনছিল, আমি এক্সামিন করে দেখলাম, এটা হসপিটাল আসার আগেই মারা গেছে, ব্রট ডেড। তো তার জন্য আমি just immediately examination করার পরে পুলিশকে ইনফর্ম করে দিয়েছি যে পোস্টমর্টম করার জন্য। এখন হসপিটালে আছে। তো ওনার নাম কি স্যার? ওনার কোন জায়গায় ব্যথা লাগে? এটা হচ্ছে, ওনার নাম হচ্ছে বাবুল মিয়া, এইজ 45 ইয়ার্স, বাড়ি গজারিয়া। আর মোস্ট প্রবাবলি ব্যথা হয়েছে আমাদের যে abdominal area, spleen বোধহয় রাপচার হয়ে গেছে, আমি এক্সামিনেশন করে পাইছি। তো পোস্টমর্টমের পরে এটা ডিটেলসটা আমি পাওয়া যাবে। Postmortem paimani yagulo nukhungni borokrokni yago yapharwi rijakha bini mangkwthwi. Phiyaba buphang phobjagwi, repeat. Phiyaba buphang phobjagwi Bishalgarh Gojariya amchaini Babul Miya mungwi khoroksa chakra thwimani patimungo kwmangmao kwlaikha nukhungni borokrokno khobwi amchaini joto lukurok. Sunamurani simi Musrapni kokthum Chini Khorang. Cha salo philsini 16 Bharat hakotor yokmani salno rwgwi sodor bwkhaksteni saktharmung bai Rajakhor Agulini laharo khlaijakha kaisa Tiranga bike rally. Umakanto Academy bwskango bike rally no chengsawi rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Manjakha salthang hangkoni DM Debapriya Bardhan, sodor SDM Osim Saha akosong. Bharat hakotor yokmani bisi 75 pungmani salno rwgwi haste gwnangwi dalbidal luajimung naharkha haste tei hakotor haphang. Azadi Ka Amrit Mahotsavni naharmungno bwskango tonwi naharjakha Har Ghar Tiranga samung bwtang. Joto beremni luajimungno kitingwi haste gwnangwi khatung khaja nanglaijak hasteni joto tongkosong lukurok. Abo haikheno cha salo philsini 16 Bharat hakotor yokmani salno rwgwi sodor bwkhaksteni saktharmung bai Rajakhor Agulini laharo khlaijakha kaisa Tiranga bike rally. Umakanto Academy bwskango bike rally no chengsawi rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Manjakha salthang hangkoni DM Debapriya Bardhan, sodor SDM Osim Saha akosong. Rally chengnani swkang rwng swrwngnai chwrairokni yago Bharat hakotorni bana tisawi rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. আজকে আজাদি কা অমৃত মহোৎসবের অঙ্গ হিসাবে যে হর ঘর তিরঙ্গা যে অভিযান সারা ভারতবর্ষে চলছে, যশস্বী প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির মার্গদর্শনে, সেই উপলক্ষে 13, 14, 15 সমস্ত ঘরে ঘরে আজকে তিরঙ্গা পতাকা উত্তোলনের কার্যক্রম শুরু হয়ে গেছে। এর মধ্যে আমি তিনটে প্রোগ্রাম সেরে এসেছি। সেক্রেটারিয়েটের সামনে প্রায় 100 ফিটের উপরে একটা ফ্ল্যাগ আমি রেজ করে এসেছি, উত্তোলন করে এসেছি। তো এখানে আজকে যে আগামী দিন আমরা 15ই আগস্ট 76তম যে স্বাধীনতা দিবস পালন করতে যাচ্ছি এবং এই 75 বছর যে আমাদের পূর্ণ হচ্ছে স্বাধীনতা, যাদের আত্মবলিদানে আজকে আমাদের এই দেশ স্বাধীন হয়েছে, তাদের প্রতি আমরা শ্রদ্ধা নিবেদন করে আমরা বিভিন্ন কার্যক্রম নিচ্ছি। আমরা কার্যক্রম নিচ্ছি দেশাত্মক বোধ, সেটা মানুষের মধ্যে জাগৃত করার লক্ষ্যে এই কার্যক্রম। এবং আজকের এখানে মাননীয় এসডিএম সাহেবের উদ্যোগে এবং ওনার অফিসের তরফ থেকে যে বর্ণাঢ্য র‍্যালি এখানে আয়োজন করা আছে, তার জন্য আমি ওনাকে ধন্যবাদ দেব। এবং আমার সামনে যারা ছোট ছোট ছেলেমেয়েরা স্কুলের এখানে উপস্থিত আছেন, গার্জিয়ানরা এখানে উপস্থিত আছেন, এবং অন্যান্য আধিকারিক যারা উপস্থিত আছেন, সবাইকে আজকে এই আজাদি কা অমৃত মহোৎসবে এবং হর ঘর তিরঙ্গার যে অভিযান চলছে সেই উপলক্ষে এবং 75তম যে স্বাধীনতা দিবস আমরা বর্ষ পালন করতে যাচ্ছি, এর জন্য সবাইকে হার্দিক অভিনন্দন ও শুভেচ্ছা জানিয়ে আমি আমার বক্তব্য শেষ করছি। নমস্কার। বন্দে মাতরম, ভারত মাতা কি জয়। মানিক সাহা মহোদয়। সবাই জোরে করতালি দিয়ে এই শোভাযাত্রার শুরুয়াত অবস্থানকে আরো সুন্দর করে গড়ে তুলবে। সবাই আরো জোরে করতালি। Lukorokni bisingo hano hamjakmani khatungmung tubunani naharmungo luajimung naharjakha, abo hai beremni rally hinwibo sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum, Chini Khorang. Tipraland Statehood demand day salno rwgwi phainai 23rd salmario Delhi ni Jantar Mantar o dharna khlainai IPFT. Aboni bagwi phainai 23rd salmarini Delhi Abhijan tei Village Council chongmarino bwskango tonwi cha salo Agartala Press Club o khlaijakha IPFT Central Executive Committee ni philba koksa panda. Tini waima party IPFT CEC meeting. Chini meeting aboni bisingo chengjaknai. Taltham talbrwini yagulo hasteo khlaijaknai Bidhan Sabha chongmari. Aboni bisingo se Bidhan Sabhani swkang phano khlaijagwi mano Village Committee election. Aboni bagwi yaphao kwrwi aswk jora kwbang. Abono karwi bisi brum brumni hai khe phainai 23rd salmario Tipraland Statehood demand day palainani nango IPFT bodol. Phiyaba thangnai bisirokni hai khe taklai bisio khe Tipraland Statehood demand day salno rwgwi Tipraland ni sanmungo Delhi ni Jantar Mantar o dharna khlainani uansukmung naharkha IPFT. Aboni bagwi phainai 23rd salmarini Delhi Abhijan tei Village Committee chongmarino bwskango tonwi cha salo Agartala Press Club o khlaijakha IPFT Central Executive Committee ni philba koksa panda. Panda o manjakha IPFT ni Supremo Montri NC Debbarma, Working President Montri Prem Kumar Reang, GS MLA Prashant Debbarma, Vice President KK Jamatia, bodolni AGS Sukla Charan Noatia tei MLA Dhirendra Debbarma akosong. আমাদের পার্টি আইপিএফটির আজকে fifth central executive কমিটির কনফারেন্স। কনফারেন্সটা মূলত আজাদি কা অমৃত মহোৎসবের এই গণ যে কর্মসূচি এর মধ্যে পড়ে গেছে। আজকে 13 তারিখ থেকে 15 সারা ত্রিপুরা, সারা দেশব্যাপী এই আজাদি কা অমৃত মহোৎসব পালিত হচ্ছে, আমরাও পালন করছি। আজকে আমাদের পার্টির এই যে অধিবেশন, এটা মূলতভাবেই আমাদের অনেক আগে থেকেই ঘোষণা করা দিল্লি অভিযান, 23শে অগস্ট দিল্লির যন্তর মন্তরে আমাদের একদিনের গণ বিক্ষোভ মিছিল সমাবেশ হবে। তার জন্য ত্রিপুরা থেকে আগামী 18ই অগস্ট সমস্ত ডেলিগেট তারা রওনা হবে রেলে এবং বিমানে। সেখানে 23শে অগস্টে আমাদের এখানে একদিনের বিক্ষোভ, জমায়েত এবং গণতান্ত্রিক আন্দোলন কর্মসূচি পালিত হবে। এটাই আজকের আলোচনার বিষয়বস্তু এবং ফাইনাল টাচ আমরা দেব। তার সাথে সাথে আসন্ন বিধানসভা নির্বাচন এবং ভিলেজ কমিটি নির্বাচন, এগুলো নিয়েও আমাদের প্রস্তুতির ব্যাপার স্যাপার আজকে আলোচনা হবে। এটাই মূলত আজকের আলোচ্য বিষয়। Phainai 18 August salmario no Delhi abhijano thangnai IPFT ni adongrok haste yakarnai hinwibo sakha IPFT ni haste achukphang montri NC Debbarma. Tini waima party IPFT CEC meeting. Chini meeting aboni bisingo chengjaknai. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum Chini Khorang. Bodolni dagimungno kebengwi sak muchungwi samung hamya khlaimani kok silsamungo Tipra Motha Dolai Hangkor Committee ni cashier Nidu Marakno bisi dok jorani bagwi suspend khlaikha Tipra Motha Dolai Hangkor Committee. Cha salo Bagma Tipra Motha tangnogo kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha Tipra Motha Dolai Hangkor Committee ni achukphang Ratish Tripura. Tipra Motha ADC hapango achukmani yagulo bodolni kisaswk ojamarokni mungwi rang puisa kese kereng tei bodolni dagimungno kebengwi sak muchungwi samung khlaimani kasawi phaikha dalbidal kok silsamung. Abo hai kheno Tipra Mothani mungwi achaimani baniya khlainai contractor tei small industry ni malikrokno rang puisa sanmani bo kasawi phaikha kisaswk Tipra Mothani haste ojama tei hangkor beremni ojamarokni mungwi. Aboni bagwi twrwk twrwk rang puisa kese kereng tei dalbidal kok silsamung kasajak. Bodolni abo hai ojama tei adongrokno sakao kwrak saktarmung naharnani dagimung rwkha Tipra Mothani Chairman Maharaja Pradyut Kishore Debbarma. Abo hai kheno sal kolokma jora romwi Tipra Motha Dolai Hangkor Committee ni cashier Nidu Marakni sakao bo rang puisa kese kereng tei bodolni dagimungno kebengwi sak muchungwi samung khlaimani kasajak tongmani kok silsamung. Aboni bagwi paithago bodolni dagimungno kebengwi sak muchungwi samung hamya khlaimani kok silsamungo Tipra Motha Dolai Hangkor Committee ni cashier Nidu Marakno bisi dok jorani bagwi suspend khlaikha Tipra Motha Dolai Hangkor Committee. Cha salo Bagma Tipra Motha tangnogo kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha Tipra Motha Dolai Hangkor Committee ni achukphang Ritesh Tripura. Belai khe hambai jotono. Je chini Tipra Motha Party Dolai District ni chini koshadhyokkho orthat je cashier Nidu Marak, bo besh kisudin dol birodhi karjokolap ebong dolni je samung batangrokno bo bektigoto bhabe khai nago ebong dolni je raidano bo gosi naya, aboni karone chini thansano jahate bo sopainani bagwi jebhabe chesta khai tong bibhinno opoprocharer madhyome sikar wngkha bo, ebong aboni bagwi dolno jahate nosto ta khaimatuk, dolni biruddhe jokhon bo khaini thangkha hinkhai chwng bono tini as a district committee president hisabe siddhanto mutabek bono saklai rwjakha ebong tini saklai rwjago jeno bini member pod kharij ebong bini pod theke kharij khlai. Koi bosor bai bono kharij khaikha dol hoite? Na, tini 6 bosor bono ontoto pokhe chwng kharij khai rwjakha, jahate bini bul jotokhon porjonto bo kong ya, khai bono chwng 6 bosor bo chwng khai rwjakha. Bo norokni khe block beremni adong tongma da na district ni? District ni cashier bo tongmani, Nidu Marak, district ni cashier tongmani. A salni kokthum pandao manjakha hangkorni Tipra Mothani ojama Premlal Molsom, Surajit Mok tei Kamal Son Halam akosong. Bwskangni salo abo hai kese kereng bai kubuljak bodolni ojamarokno sep rwjak glak hwnwi sakha Tipra Motha Dolai Hangkor Committee ni achukphang Ratish Tripura. Bureau Report, Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora, teibo haste hayung tei haktorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. জুহি, এতক্ষণে সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুহিমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল, বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। It all begins with a dream, a search for knowledge and insights. We work hard to reach our goals. We become explorers, engineers, scientists, teachers, lawyers, entrepreneurs, lifesavers. No matter what path we choose, what life we later decide to lead, we are always searching for a bigger picture. For this, we need the space to develop freely. We need a place for creative thinking. We dance out of the line, think out of the box, push boundaries, explore new territories with open arms, and experience freedom. But we need a place to grow that courage, to try things that are hard. Brave people change the world. Dream big. ICFAI University, Tripura, where dreams begin. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Chasalo Secretariat bwskangni 100 feet kuchugo Bharat hakotorni bana tisaka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Je borokni langma rwmani bisingtwi Bharat hakotor yokmung mankha, borokno borom khlaiwi tisajakha o bana hwnwi saka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Har Ghar Tiranga samung bwtangno bwskango tonwi chasalo haste rwngbedengni luajimung bai Rajakhor Agulini laharo khlaijakha kaisa Prabhat Pheri rally. Manjakha hasteni rwng montri Ratan Lal Nath, rwngbedengni dagiphang Chandini Chandrano khobwi rwngbedengni kubun ojamarok. Buphang raphaimani jorao buphang phobjagwi thwikha bisi 45 umorni khoroksa chagra, mung Babul Miya. Patimungni yagulo logi logino Boxanagar CHC sakham nogo twlangwi thangkha bono bini logio samung khlainai borokrok. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono sakham nokni sak nainairok. Patimung cha salphungo Boxanagarni Beluachar amchaio. Cha salo phil 76 Bharat hakotor yokmani salno rwgwi sodor bwkhaksteni saktharmung bai Rajakhor Agulini laharo khlaijakha kaisa Tiranga bike rally. Umakanto Academy bwskango bike rally no chengsawi rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Manjakha salthang hangkoni DM Debapriya Bardhan, sodor SDM Osim Saha akosong. Tipraland Statehood Demand Day salno rwgwi phainai 23rd salmario Delhi ni Jantar Mantar o dharna khlainai IPFT. Aboni bagwi phainai 23rd salmarini Delhi Abhijan tei Village Council chongmarino bwskango tonwi cha salo Agartala Press Club o khlaijakha IPFT Central Executive Committee ni philba koksa panda. Bodolni dagimungno kebengwi sak muchungwi samung hamya khlaimani koksil samungo Tipra Motha Dolai Hangkor Committee ni cashier Nidu Marakno bisi 6 jorani bagwi suspend khlaikha Tipra Motha Dolai Hangkor Committee. Cha salo Bagma Tipra Motha tangnogo kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha Tipra Motha Dolai Hangkor Committee ni achukphang Ratish Tripura. Tabuk koktwma sukrubwi. Swkango jora khajak tongmani hai khe cha salo haste gwnangwi khlaijakha National Lok Adalat. A salo phungni damchi jorani simi khlaijakha Lok Adalatni samung humung. Kuchuk Dorbar Nokno karibo a salo hasteni joto hangkor tei bwkhakse Dorbar Nogobo khlaijakha National Lok Adalat. A salo bebagwi 54 bench o bebagwi 9512 case pairinani bagwi khlaijakha hearing. Salthang hangkoro phiyokjakha kaichisa bench. Kaichisa bench o bebagwi 2931 case tongo hwnwi bo sakha Salthang hangkorni Legal Service Authority ni District Secretary Aparajita Debbarma. আজকে আমরা এই থার্ড ন্যাশনাল লোক আদালত যেটা হতে যাচ্ছে, এটার মধ্যে আমরা নিয়েছি 11টা বেঞ্চ আর 2931 numbers of cases. এটার মধ্যে bank recovery cases রয়েছে 441, যেখানে 10 numbers of bank participate করছে। আর এটার মধ্যে রয়েছে আপনার MACT cases 94 numbers, matrimonial disputes cases আপনার রয়েছে এটার মধ্যে 30 numbers, criminal compoundable 50 numbers, national আর negotiable instrument cases এটা রয়েছে আপনার 3 numbers, civil suits 32 numbers, যেখানে title sweet, partition sweet আর মানি সুট রয়েছে। TP cases and motor challan cases এটাও রয়েছে, this time আমরা এটাও নিচ্ছি। এটার মধ্যে রয়েছে আপনার 2281 নাম্বারস, সব মিলিয়ে রয়েছে আমাদের 2931 numbers of cases. আশা করি সব ভালোই যাবে। সবাইকে আমি রিকোয়েস্ট করি যেন এটার মধ্যে পার্টিসিপেট করি আর সবার জন্য এটা লাভবান হয়। পশ্চিম জেলায় কোন কোন জায়গায় বসেছে? এটা actually whole India, national লোক আদালত যেহেতু, এটা শুধু আমাদের এখানে না, সব জায়গায় হচ্ছে। পশ্চিম জেলার কোন কোন? পশ্চিম জেলায় শুধু একটাই আছে এটা, আমরা করছি, আর আমাদের যে sub division legal service committee সদর, দুজন মিলেই করছে। Bureau Report, Chini Khorang. Swkango jora khajak tongmani hai khe phasalo sak sakni rwngnogo join khlainani thanglaikha 10,323 ni phwrwngnairok. A salo kisaswk rwngnogo yachakjakliya borokni application tei khlainani rwjakliya signature. Phiyaba phainai salsinini bisingo borokno join khlai rwjakya hinkhe school inspector ni sakao kerongni lama tei naharjaknai saktharmung. Chasalo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda ringwi abo haino damrokmung rwkha 10,323 ni phwrwngnai Biswajit Bonik. Bisiknwini yagulo phasalo haino hai sak sakni rwngnogo thangkha 10,323 ni joto phwrwngnairok. Phiyaba a salo kisaswk rwngnogo headmaster tei in-charge kwrwini bagwi join khlai manliya 10,323 ni kisaswk phwrwngnairok. Aro satai kwlaio Supreme Court o khlaijak RTI ni phirokmungo swijak tongmani hai khe terminate khlaijaknai rokno bodolo khopjakya 10,323 ni phwrwngnairok. Phiyaba borokno school o phaiya tongnani bagwi dagimung rwmani hasteni rwngbedek. Paithago Supreme Court ni RTI o swijak tongmani hai khe terminate khlaijaknai rokni bodolo khopjakya borokno hwnwi sawi mankha 10,323 ni phwrwngnairok. Aboni bagwi phasalo haste gwnangwi sak sakni rwngnogo tei waisa join khlainani uansukmung naharmani 10,323 ni joto phwrwngnairok. Swkango jora khajak tongmani hai khe phasalo sak sakni rwngnogo join khlainani thanglaikha 10,323 ni phwrwngnairok. A salo kisaswk rwngnogo yachakjakliya borokni application tei khlainani rwjakliya signature. Phiyaba phainai salsinini bisingo borokno join khlai rwjakya hinkhe school inspector ni sakao kerongni lama tei naharjaknai saktharmung. Chasalo Agartala Press Club o kaisa kokthum panda ringwi abo haino damrokmung rwkha 10,323 ni phwrwngnai Biswajit Bonik. আমাদের অনেক madam, sir ম্যাডামরা হেডমাস্টারের রুমে গিয়ে ওই লাউডস্পিকার আমার সাথে কথা বলেছে, আমাদের সাথে। তো আমরা জিজ্ঞেস করলাম, "স্যার, এই যে ম্যাডাম, উনি 2 বছর ধরে আপনার স্কুলে আসেনি, আপনি জানেন?" "হ্যাঁ, জানি।" "আপনি কি উনাকে কোনো নোটিশ করেছেন?" কই, "না।" "ওনার যে চাকরি চলে গেছে, এ ব্যাপারে আপনার কাছে কোনো নির্দেশ আছে?" "না।" "ওনার বেতন বৃদ্ধির কোনো নির্দেশ আছে?" "না।" "তাহলে ওনাকে কেন জয়েন করতে দেবেন না?" নির্দেশ আছে, কিন্তু উনি কিছু দেখাতে পারছেন না। এই ক্ষেত্রে দুই একজন হেডমাস্টার জয়েন করেছেন, বাকিরা কোনো কিছু বলেননি। তখন আমরা সিদ্ধান্ত নিয়েছি ওই সব হেডমাস্টারের বিরুদ্ধে প্রথমে উকিল নোটিশ পাঠাবো, তারপর আইনি নোটিশ পাঠাবো। সুপ্রিম কোর্টের আরটিআইর মূল আমরা প্রমাণিত হয়ে গেছে যে আমাদের চাকরি যায়নি। এটা একটা প্রচার ছিল, যে গুজবের উপরে ভরসা করে আমাদের স্কুলের শিক্ষকরা প্রায় 2 বছর বিদ্যালয়ে যেতে সাহস পায়নি। কিন্তু এখন আসার পর আমরা যখন বিদ্যালয়ে যাই, তখন জানতে পারি যে আসলে আমাদের চাকরি যায়নি, এটা পুরোটাই গুজব ছিল। কোনো একটা মহল থেকে এমন গুজব প্রচার করেছিল, অযোগ্য, তাদের চাকরি চলে গেছে, ফলে আমাদের বিদ্যালয়ের শিক্ষকরা ওখান থেকে দূরে চলে গিয়েছিল। এখন আমরা এই সত্যটা জানতে পেরে গিয়েছি। আমি আশা করি রাজ্য সরকার এটা বুঝতে পেরেছেন এবং কালকেও রাজ্য সরকারের প্রশাসনকে আমরা ধন্যবাদ জানাই। খুব সুন্দরভাবেই অনুষ্ঠানটা সম্পাদন হয়েছে, আপনারাও যথেষ্ট প্রচার করেছেন, এর জন্য আপনাদেরও ধন্যবাদ। তবে আমাদের সবচেয়ে দুঃখ লেগেছে, এই সবচেয়ে দুঃখ লেগেছে নবগ্রাম স্কুলের যে হেডমিস্ট্রেস, উনি 10 বছর পোস্ট গ্রাজুয়েট শিক্ষিকা, যাদের হাত ধরে শত শত ছাত্রছাত্রী সফলতার মুখ দেখেছেন, বিদ্যালয়ে যে কেউ যেতে পারেন, তারপর তারা শিক্ষিকা, উনি অত্যন্ত দুর্ব্যবহার করেছেন এবং বহিরাগত সমাজদ্রোহী এনে তাদের উপরে মারধর করেছেন, তাদের উপর ভয়ানকভাবে হুমকি দেওয়া হয়েছে। কোনো মতে আমাদের শিক্ষক শিক্ষিকা প্রাণ বাঁচিয়ে ফিরে এসেছেন। এই ব্যাপারে আমরা এয়ারপোর্ট পিএসে মামলা করার উদ্যোগ নিয়েছি। আর এই মুহূর্তে মনে করেন অনেকেই ঘোলা জলে মাছ শিকার করতে, আপনারা জানেন আমাদের বিষয়টা পুরোটাই ষড়যন্ত্র এবং অনেকেই যুক্ত আছেন এই ষড়যন্ত্র থেকে লগে যুক্ত। তো কিছু কিছু মহল থেকে আমাদের হয়তো পরিচয় দিয়ে ওই রাস্তা রুকো, বিভিন্ন অফিস ঘেরাও, এগুলো আমরা বিরত থাকবো। আমরা যেটা করব আইনিভাবেই করব, কারণ আমাদের বিষয়টা পুরোটাই আইনি আন্দোলন। যখন আইনি সমস্ত পথ বন্ধ হয়ে যাবে, তখন আমরা আন্দোলনের দিকে এগোবো। এই মুহূর্তে আমাদের মূল থাকবে 7 দিন আমরা অপেক্ষা করব, তারপর আমরা বিভিন্ন ডিপার্টমেন্টের বিরুদ্ধে আইনি ব্যবস্থা নেব। ধন্যবাদ। Phiyaba 10,323 phwrwngnairokno twiwi bwskangni salo bobo hai saktharmung naharnai hasteni rwngbedek tei haste haphang abo jorano kok sanai. Rajakhor Agulini simi Pranamni kokthum Chini Khorang. Phaini 15 August sal mario Assam Rifle Stadium o khlaijaknai haste beremni field sini chitok Bharat hakotor yokmani sal panda. Aboni bagwi paithak luajimungo tongo hasteni naimwthang bedek. Joto beremni luajimungni logi logi naharjakha kwrak naimwthangni saktharmung. Abo haikheno cha salo Assam Rifle Stadium o paithak rehearsal khlaikha naimwthang bedekni adongrok. Parade khlaikha Assam Rifle, CRPF, TSR traffic tei haste police ni jawanrok. A salo paithak rehearsal khlaimani jorao manjakha haste police ni dagiphang Amitabh Ranjan no khobwi police ni kuchuk ojamarok. Assistant Sub Inspector P K Jamatia, TSR First Battalion, Subedar Jamatia এবং TSR Second Battalion, Subedar NCC Senior Division, Boys and Girls Platoon, नेतृत्व सभी पार्टिसिपेंट्स जो इस परेड में भाग ले रहे हैं, उन सबों को कंग्रेचुलेट करना चाहूँगा और ये उम्मीद करूँगा कि इसी जोश से और इसी स्मार्टनेस से आगे की भी परेड होगी। दो तीन छोटी टिप्पणियाँ हैं जो ध्यान रखने की बात है। एक, जब आप सैल्यूटिंग बेस के सामने से गुजरते हैं तो वो लाइन हमेशा स्ट्रेट रहे। द्वितीय, जब भी आप डिस्टेंस मेंटेन करते हैं, उस पर ध्यान रखना है कि वो उतना ही रहे, कभी कम कभी ज़्यादा ना हो। इस पर भी ध्यान रखना है कि जब आपकी सैल्यूटिंग होती है, आपकी फिंगर्स साथ रहें, अलग नहीं। कई बार उस समय जोश में हाथ टाइट हो जाता है, वो ध्यान रखना है इस बात का। 5, 2, 4, 5, 10 सेकंड की वो सामने की मूवमेंट है, वो खूब स्मार्ट और अच्छे से हो। लेकिन ओवरऑल बहुत अच्छा परेड हुआ है और मैं आशा करता हूँ कि इसी जोश, इसी स्मार्टनेस, इसी डिसिप्लिन और अच्छे शो के साथ हमारी फाइनल परेड होगी। Assam Rifles Guard, Pelughat as Subedar 100. আপনি ডাক্তার Bureau Report, Chini Khorang. Ramnagar Outpost amchaio drugs chanai tei phekjaknai manwi phalnairokni sakao kwrak saktharmung naharnani bagwi chasalo Ramnagar Outpost ni OC ni thani deputation yapharkha Sara Bharat Ganatantrik Nari Samiti ni Sodor Committee. আচ্ছা, আমরা তো দিয়েছি ধর্মপ্রধান থেকে নাম তো নাই। Borokni kok silsamung Ramnagar Outpost ni Kalikapur, Durga Chomni, Bipani Bitan, Minabari, Silpara amchaio drugs chanai siklarokni chakha bothop. Aboni bagwi amchaio bangrwrwkha sikok hapmani patimung. Phiyaba kana wngjak police. Daktino drugs chanai tei phekjaknai manwi phalnairokni sakao kwrak saktharmung naharnani bagwi sanmung tisakha Sara Bharat Ganatantrik Nari Samiti ni Sodor Bwkhak State Committee. আচ্ছা, আমরা তো দিয়েছি ধর্মপ্রধান থেকে নাম তো নাই। ভারত গণতান্ত্রিক নারী সমিতি সদর মহকুমা কমিটির উদ্যোগে আজকে বিভিন্ন এলসিতে সদরে স্থানীয় ইস্যুকে সামনে রেখে আন্দোলন কর্মসূচি, নেশা কারবারির বিরুদ্ধে কর্মসূচি, নারী নির্যাতনের বিরুদ্ধে কর্মসূচি গ্রহণ করা হয়েছে। আমরা রামনগর অঞ্চল কমিটির পক্ষ থেকে গভীর উদ্বেগের সাথে আমরা লক্ষ্য করছি যে গোটা এলাকায় দীর্ঘদিন যাবৎ কালিকাপুর, মিনাবাড়ি, শিলপাড়া, গাঙ্গাইল, তারপর দুর্গাচৌমুহনী, দুধবনি বিতান, মানে মার্কেট থেকে শুরু করে রঞ্জিতনগর এবং 8 থেকে 12 নম্বর রাস্তার পেছনে অংশ, 5, 6, 7 নম্বর রাস্তার পেছনে অংশে প্রতিদিন রাতে নেশা কারবারিদের রমরমা বাণিজ্য চলে। এরা কিছু সংখ্যক যুবক মদমত্ত অবস্থায় গালিগালাজ রাস্তার মধ্যে করে এবং মানুষের বাড়িতে ইট পাটকেল ছুড়ছে। প্রায় প্রতিদিন এই ঘটনা ঘটছে। মানুষ আতঙ্কিত। আমরা মনে করি জননিরাপত্তা এত বিঘ্নিত হচ্ছে। পাশাপাশি এলাকা দারুণভাবে এই সময়ে বৃদ্ধি পেয়েছে চুরি ছিনতাই। মা বোনেরা সকালবেলা যখন রাস্তায় বেরোচ্ছেন, তখন গলার হার ছিনতাই করছে, মোবাইল নিয়ে যাচ্ছে, ব্যাগ নিয়ে যাচ্ছে। এমনকি দুপুরবেলাতেও নির্জন জায়গা যখন দেখা যাচ্ছে, তখন এই কাজ করছে। ফলে আজকে মা বোনেরাও আতঙ্কিত, ঘর থেকে বেরোতে চায় না, সোনার চেইন পরতে চায় না, হাতে সোনার জিনিস পরতে চায় না। তো সেই জায়গায় দাঁড়িয়ে সারা ভারত গণতান্ত্রিক নারী সমিতি, দায়িত্বশীল নারী সংগঠন, আমরা মনে করি যে এই জায়গা থেকে জনগণকে মুক্তি দেবার জন্যে আমাদের যাতে থানা অর্থাৎ প্রশাসন, পুলিশ প্রশাসন মানুষকে সহযোগিতা করে, তার জন্যে আমরা আজকে রামনগর থানায় এসেছি। অফিসের পর আমরা ডেপুটেশন সমর্পিত করব। এর মধ্যে দিয়ে আমরা দাবি জানাবো যে জননিরাপত্তার প্রশ্নে পুলিশ প্রশাসন যাতে আরও সজাগ সতর্ক হয়। আমরা আজকে যখন আসছিলাম, তখন আমরা দেখছি যে বিজিবি দুর্বৃত্ত, তিনজন বিজিবি দুর্বৃত্ত, তারা ঘোরাফেরা করছে। তো আমরা এই জায়গার মধ্যেও আমরা আজকে ফ্ল্যাগ ফেস্টুন ছাড়াই এসেছি। ওরা, আমরা প্রোগ্রাম করতে গেলে, বিশেষ করে রামনগর এলাকায় যখন প্রোগ্রাম করতে যাই, তখন আক্রমণ করে। কাজেই আমরা আজকে ফ্ল্যাগ ফেস্টুন ছাড়াই এখানে এসেছি। যাই হোক, আমরা বলবো যে এই দুর্বৃত্তদের আমরা ভয় পাই না। আমরা মানুষের জন্য লড়াই করি। আমরা আগামী দিনে আমাদের লড়াই জারি থাকবে, এই কথা আমি বলতে চাই আমাদের সংগঠনের পক্ষ থেকে। আর আপনারা যারা সাংবাদিক হিসেবে আমাদের কর্মসূচি নিতে এসছেন, আপনাদেরকে অভিনন্দন জ্ঞাপন করছি। Bureau Report, Chini Khorang. Azadi Ka Amrit Mahotsav salno kitingwi chasalo Circuit House ni Gandhiji mangthong tongmani thaio khlaijakha Swachh Bharat Abhiyan. Manjakha AMC ni Mayor Deepak Majumdar no khobwi salthang hangkorni Additional DM Rajiv Dutta no khobwi haphangni kubun ojamarok. Aboni slai swkang Circuit House ni Gandhiji mangthong tongmani ganao Bharot hakotorni bana tisaka MC ni Mayor Deepak Majumdar bana tisabaimani yagulo chengjakha Swachh Bharat Abhiyan. আজাদি কা অমৃত মহোৎসব তথা ভারতবর্ষের 75তম স্বাধীনতা দিবস উপলক্ষে সারা ভারতবর্ষে কেন্দ্রীয় সরকারের উদ্যোগে প্রধানমন্ত্রীর আহ্বানে হর ঘর তেরঙ্গা কর্মসূচি এবং বিভিন্ন ডিস্ট্রিক্টে 75টা, সেই উপলক্ষে আরডি দপ্তরের উদ্যোগে ভারতবর্ষের 75টা ডিস্ট্রিক্টে আজকে জাতীয় পতাকা উত্তোলন করা হয়েছে। সেটা আগরতলা আজকে এখানে সাইকেল ওখানে গান্ধী পাদদেশে আমরা জাতীয় পতাকা উত্তোলন করলাম। আমাদের সঙ্গে মাননীয় এডিএম সাহেব আছেন, রয়েছে এবং মেইনলি আজকে স্বচ্ছ ভারত অভিযানকে রাখা হয়েছে। স্বচ্ছ ভারত অভিযান অঙ্গ হিসেবে আজকে আমরা এই আরডি দপ্তর থেকে আমাদের এডিএম সাহেবের সঙ্গে আমরা স্বচ্ছ ভারত প্রোগ্রামে অংশগ্রহণ করেছি। আমি আশা করব, ভারতবর্ষের স্বাধীনতা দিবসকে সামনে রেখে আমাদের ত্রিবর্ণ যে জাতীয় পতাকা, যেটা আমাদের দেশের গর্ব, লাখো বীর সেনানী শহীদের রক্তের বিনিময়ে যেটা স্বাধীনতা পেয়েছি, তাকে দেশের গৌরবকে আমরা তুলে ধরার জন্য আগামী প্রজন্মের কাছে এবং স্বাধীনতার ইতিহাসকে তুলে ধরার জন্য আমাদের এই কর্মসূচি দেশব্যাপী কর্মসূচি রাজ্যেও চলছে। আমাদের আগরতলা শহরে পৌর নগরীতে আমরা অনুরোধ করেছি প্রতিটি বাড়িতে যাতে জাতীয় পতাকা উত্তোলন করে, প্রতিটি প্রতিষ্ঠানে, প্রতিটি বাজারে, প্রতিটি মলে সবাই যেন আমরা জাতীয় পতাকাকে সম্মান করি, এই গৌরবকে আমরা মানুষের কাছে তুলে ধরি। এই আগামী প্রজন্মের কাছে বললাম, আমরা স্বাধীনতার ইতিহাসকে যাতে তুলে ধরা যায় এবং স্বাধীনতার গৌরবকে যাতে তুলে ধরার জন্য আমাদের প্রয়াস। আজকে আমরা এই স্বচ্ছ ভারত অভিযানে অংশগ্রহণ করেছি। আমি আশা করব, ভারতবর্ষের সঙ্গে রাজ্যের সমস্ত অংশের মানুষ স্বাধীনতার এই জাতীয় পতাকাকে সম্মান প্রদর্শন করবেন। স্বাধীনতা যুদ্ধে যাদের আত্মবলিদানের মাধ্যমে এই স্বাধীনতা পেয়েছি, তাদেরকে স্মরণ করবেন, তাদেরকে শ্রদ্ধা করবেন এবং সারা রাজ্যেই এই কর্মসূচি সফল হবে, এটা আমার বিশ্বাস এবং আশা। Bureau Report, Chini Khorang. Cha salo Dasnagar Police Line ni parade ground no khlaijakha fire service ni driver post ni bagwi physical examination. Phungni damchisa jorani simi chengjakha amjokmung naharmung. Driver post ni bagwi Gumoti hangkoro amjokmungo achukha bebagwi khorok 45 siklarok. Phiyaba 90 seconds ni bisingo kebo khoroksa phano 500 meters khachigwi manliyani bagwi kebo khoroksa phano pass khlai manliya khachikmani batailaimungo. Aboni bagwi patimungno twiwi kha dulaijakha driver post ni bagwi sujaknani phainai samung kwrwi siklarok. Actually যদি ফায়ারম্যান আর ফায়ার ড্রাইভিংয়ে যদি ইন্টারভিউ নেয়, তাহলে তো দুটোটা ডিফারেন্ট করার দরকার ছিল। হ্যাঁ, ড্রাইভিংয়ে যদি নেয়, ড্রাইভার তো সে গাড়ি চালাইব, এটা ঠিক আছে, ফিজিক্যাল অ্যাক্টিভিটি তো ঠিক আছে, তার চাই, কিন্তু এতটা টাফ করার দরকার ছিল না। হ্যাঁ, আমার যেটা মনে হয় আর কি, যে এতটুকু টাফ হইলে তো অনেকেই আছে, একটু এইজ ওদের বেশি আছে, যারা ড্রাইভিং করে 45 বোধহয় এইজ চাইছে না, তো 45 এইজ যার আছে, তো 42 যার আছে, যেমন আমার 38, 39 হইব, তো আমি কিন্তু, ওরা কিন্তু আমার সাথে দৌড়াইতে পারতো না। হ্যাঁ, ওইটা একটু ওদের একটু দেখাটা দরকার, আমার মনে হয় যে প্রয়োজন আছিল। ড্রাইভার সেম। হ্যাঁ, তো সব কিছু সেম রাখছে, তো এটা তো তাহলে ফায়ারম্যানেই করতে পারতো ওরা। এটা কিন্তু একটু একটা জিনিস ভালো লাগছে আমার, যে ওরা সিসি ক্যামেরা বসাইছে, এখানে ক্যামেরা বসায় একদম প্রপারলি করছে। আর্মিতে যে ইন্টারভিউ নেয়, এটা প্রপার হইছে, তো এটা ভালো লাগছে আমার কাছে জিনিসটা, যে ডুপ্লিকেসি করার কোনো ইয়ে নাই, সিস্টেম নাই, কিন্তু অ্যাটলিস্ট ওরা একটু স্যাক্রিফাইস করার দরকার ছিল। অফিসারের লগে কথা কইছি, তারা কইছে যে আমরা কি করুম, বোর্ডে যেটা সিদ্ধান্ত নিছে এটা। আমি তো এর আগে আরো দুইবার দিছি ইন্টারভিউ, তার মধ্যে তো ড্রাইভার আর কোনো সময় রানিং রাখছে না, এই ফার্স্ট। এটা কিসের ইন্টারভিউ ছিল আজকে? ড্রাইভারের interview. Fire service. Fire সার্ভিসের ড্রাইভারের ইন্টারভিউ আসলো, 90 সেকেন্ডে 500 মিটার ইন্টারভিউ। কোন জায়গাতে? রানিং। আপনার কোন জায়গাতে ইন্টারভিউটা চলছে? ধ্বজনগর। ধ্বজনগর আর পুলিশ লাইন ধ্বজনগর, উদয়পুর। অ্যাকচুয়ালি কি হয়, ড্রাইভারে যদি ইন্টারভিউ নেয়, তো ড্রাইভারে আমার মনে হয় না এত টাফ করাটা দরকার ছিল। এটা হ্যাঁ, তো অ্যাকচুয়ালি এত সেকেন্ড, 90 সেকেন্ডে 500 মিটার বুঝো না? হ্যাঁ। 500 মিটার ইন্টারভিউ, যারা ড্রাইভিং করে, তো ড্রাইভিং করে সেটা অনেকে অফলাইনে গাড়ি চালায়, তো ওরা আইএসিরা বা কালকে অনেকে কালকে রাত্রেবেলা নামছে গাড়ির থেকে, না? হ্যাঁ। অনেকে রাত্রেবেলাও আইছে। তো ওরার ওই জিনিসটা একটু দেখা দরকার ছিল যে ফায়ারম্যানের তো ঠিক আছে, ওরার ইন্টারভিউ চাই বা লাগে দরকার ছিল, কিন্তু অনেক কিছুই একটু স্যাক্রিফাইস করার দরকার ছিল ওরার। কিন্তু ওরার তো একদম এত টাফ করছে যে 1 সেকেন্ডও কারোর একটু বেশি দিছে না। হ্যাঁ, ওইটা একটু দেখা দরকার ছিল অথরিটির। Bureau Report, Chini Khorang. Tinini koktwma aswk jora twino, teibo haste hayung tei haktorni koktwma saimannani bagwi choyawi nai tongdi Chini Khorang. হৃদয় জুড়ে সোনার দ্যুতি, কতই খেলা আপন মনে। বিয়ের গয়নার বিশেষ সম্ভার। শ্যামসুন্দর কোম্পানি জুয়েলার্স, আগরতলা, খোয়াই, উদয়পুর, ধর্মনগর, কলকাতা। প্রত্যেকের জীবনের স্বপ্ন থাকে পড়াশোনা শেষ করে কর্মজীবনে প্রতিষ্ঠা পাবার। এই দিক দিয়ে আমি সফল শুধুমাত্র একটি কারণে, সেটা হলো আমার কলেজ টিপস, যেখান থেকে গ্র্যাজুয়েশন কমপ্লিট করে উচ্চতর শিক্ষা নিয়ে আজ আমি সফলভাবে প্রতিষ্ঠিত। টিপসে পড়াশোনা ছাড়াও নিজেদের কেরিয়ারে কিভাবে অনেক বেশি মাত্রায় সুযোগ পাওয়া যায়, তার সবকিছুই হাতে কলমে শেখানো হয়। সময় হলো? তুই একটু বদলাসনি। বদলাবো কেন? আয়, তোকে একটা জিনিস দেখাই। জুইমা, ওকে একটু রেস্ট নিতে দাও। ওসব হবে কোন? এই আমার লাগেজটা। তুই চল না, চল। কতদিন পরে এসছিস মনে আছে? সই, এই সই, এই দেখ আমার প্রথম প্রেম। ওই দেখি, দেখি। বাবা দিয়েছে, আমাদের স্বর্ণকমল। তোর জন্য একটা সারপ্রাইজ আছে। মানে? এই দেখ। বাহ, কি সুন্দর! এটাও স্বর্ণকমল জুয়েলার্সের। আমাদের ভালোবাসাটা একই রয়ে গেল, বল? স্বর্ণকমল জুয়েলার্স, আপনার চেয়ে আপন। আপনার চেয়ে আপন স্বর্ণকমল। Your dreams make you think better, bigger, and farther. Your dreams make you more human. I started here as a learner, and it is here I mentor new learners today. TIPS has given me the leverage to dream big and break all barriers. Come join TIPS to manifest your dreams. Khulumkha, ang Banu Debbarma, norok jotono no lamsogo chini tabuk sak jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaino tinini koktwma bokhorokrok. Chasalo Secretariat bwskangni 100 feet kuchugo Bharat hakotorni bana tisaka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Je borokni langma rwmani bisingtwi Bharat hakotor yokmung mankha, borokno borom khlaiwi tisajakha o bana hwnwi saka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Har Ghar Tiranga samung bwtangno bwskango tonwi chasalo haste rwngbedini luajimung bai Rajakhor Agulini laharo khlaijakha kaisa Prabhat Pheri rally. Manjakha hasteni rwng montri Ratan Lal Nath, rwngbedini dagiphang Chandini Chandrano khobwi rwngbedini kubun ojamarok. Buphang raphaimani jorao buphang phobjagwi thwikha bisi 45 umorni khoroksa chagra, mung Babul Miya. Patimungni yagulo logi logino Boxanagar CHC sakham nogo twlangwi thangkha bono bini logio samung khlainai borokrok. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono sakham nokni sak nainairok. Patimung chasal phungo Boxanagarni Beluachar amchaio. Chasalo phil 76 Bharat hakotor yokmani salno rwgwi Sodor bwkhaksteni saktharmung bai Rajakhor Agulini laharo khlaijakha kaisa Tiranga bike rally. Umakanto Academy bwskango bike rally no chengsawi rwkha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Manjakha salthang hangkoni DM Debapriya Bardhan, Sodor SDM Osim Saha akosong. Tipraland Statehood Demand Day salno rwgwi phainai 23rd salmario Delhi ni Jantar Mantar o dharna khlainai IPFT. Aboni bagwi phainai 23rd salmarini Delhi Abhijan tei Village Council chongmarino bwskango tonwi chasalo Agartala Press Club o khlaijakha IPFT Central Executive Committee ni philba kokchap panda. Bodolni dagimungno kebengwi sak muchungwi samung hamya khlaimani kok silchamungo Tipra Motha Dolai Hangkor Committee ni cashier Nidu Marakno bisi 6 jorani bagwi suspend khlaikha Tipra Motha Dolai Hangkor Committee. Chasalo Bagma Tipra Motha tangnogo kaisa kokthum panda ringwi o saklaimung rwkha Tipra Motha Dolai Hangkor Committee ni achukphang Pratish Tripura. Tabuk koktwma sukrubwi. Chasalo Secretariat bwskangni 100 feet kuchugo Bharat hakotorni bana tisaka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Je borokni langma rwmani bisingtwi Bharat hakotor yokmung mankha, borokno borom khlaiwi tisajakha o bana hwnwi saka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Bharat hakotor yokmani bisi 75 pungmani salno rwgwi Azadi Ka Amrit Mahotsav salni kaisa beremo naharjakha Har Ghar Tiranga samung bwtang. O naharmungno bwskango tonwino 13, 14 tei 15 August salmario haktor gwnangwi jotoni nogo nogo tisajaknai National Flag. Har Ghar Tiranga samung bwtangni puilani salo Secretariat bwskangni 100 feet kuchugo Bharat hakotorni bana tisaka hasteni montri okra Doctor Manik Saha. Bana tisamani jorao hasteni montri okra Doctor Manik Sahani logio tongkha montri NC Debbarma, montri Manoj Kanti Deb tei MC ni Mayor Deepak Majumdar akosong. Je borokni langma rwmani bisingtwi Bharat hakotor yokmung mankha, borokno borom khlaiwi tisajakha o bana hwnwi sakha hasteni montri okra Doctor Manik Saha. রাজ্যের মাননীয় মুখ্যমন্ত্রী মহোদয় বাটন ক্লিক করে high mast national flag hosting করছেন। গর্ব হওয়ার বিষয় আজকে যে আমাদের ঝান্ডা উঁচা রহে, আমরা সবসময় বলি। তো সেই সুবাদে আমাদের হর ঘর তিরঙ্গা কা যে প্রোগ্রাম চলছিল, তো আজকে এখানে প্রায় 100 ফুটের উপরে যে হাই মাস্ট যে ফ্ল্যাগ, এখানে ন্যাশনাল ফ্ল্যাগ আমরা উত্তোলন করলাম। এর জন্য সত্যি ত্রিপুরাবাসী আমরা সবাই গর্ববোধ করছি যে এখানে এরকম একটা সুদৃশ্য ন্যাশনাল ফ্ল্যাগকে আমরা ঝান্ডা উঁচা রহে, এই যে আমরা কথাটা সবসময় বলি, তো যাদের বলিদানের কারণে আজকে আমরা স্বাধীনতা লাভ করেছি, তাদের প্রতি আমরা শ্রদ্ধা নিবেদন করে আজকে এত উঁচুয়ে আমরা যে ফ্ল্যাগকে উত্তোলন করলাম, এর জন্য সবাইকে হার্দিক অভিনন্দন জানাচ্ছি ত্রিপুরাবাসীকে। তো আমরা এই হর ঘর তিরঙ্গা আজকে অনেক দিন ধরে আমাদের এই প্রোগ্রাম চলছে, 13, 14, 15 সবাই ঘরে যেন এই পতাকা উত্তোলন হয়। আমাদের প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদীজির আহ্বানে আমরা সাড়া দিয়েছি, সারা ভারতবর্ষে আজকের থেকে সাড়া দিয়েছে। তো সব জায়গায় এর প্রতিফলনও আমরা দেখতে পাচ্ছি, গতকালও দেখেছেন, এর আগেও আপনারা দেখেছেন। তো সর্বত্র একটা মহল তৈরি হয়ে গেছে এবং আমাদের এই দেশকে আমরা অখণ্ডতা বজায় রাখব এবং যারা শহীদ হয়েছে তাদেরকে আবার শ্রদ্ধা নিবেদন করে আমার এই কথা এখানে শেষ করছি। Har Ghar Tiranga samung bwtangni puilani salo haste gwnangwi lukurokni nogo nogo Bharat hakotorni bana tisajakmani logi logi montri quarter nok tei sak sakni tongthai nogo bana tisakha hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb tei hakotorni montri Protima Bhowmikno khobwi kubun montri tei MLA rok. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum chini khorang. Har Ghar Tiranga samung bwtangno bwskango tonwi chasalo haste rwngbedengni luajimung bai Rajakhor Agulini laharo khlaijakha kaisa